Televidente, bon nochi i bon bini den otro entrega di Kadena Invisibel di Grupo di Diálogo di Boneiru. Siman pasá nos a pasa un video tokante di dikon Hulanda a yega mas lat pa kambia òf pa abolí sklabitut. I nos a papia tambe di e punto hopi esensial ku ta e parti di e diferente archivonan ku tin i tambe e diferente manera komo por a yega na un nòmber. Tambe nos a papia di e personanan ku a kore bai òf ku a hui, tin personanan ku a bai piska i asina nos ta haña un bista kla ku por ku nos por komprondé hopi kos di Boneiru. Bo ta un bista kon eigenlijk kon un komunidat ta hinká den otro mas o menos ken ta hasi kiko nan a hasi kon osea bo ta haya e pida ei. Dikon ta importante pa bo sa mas o menos kon un komunidat di Boneiru a forma. Sí. Esei ta hopi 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 interesante. Sí, i bo tin tambe e E parti ku kon ku nos bir'é òf kon ku nos mir'é ta yega tempu pa pueblo di Boneiru sa e impakto di sklabitut riba e komunidat aktual i ku nos ta papia hopi di mester konsientisá hende, mester hasi kiko, pero ku usa palabra konsientisá so bo no ta yega. Bo mester enbolbí hende. Sí. I laga nan me buska un tiki wak. I laga nan konta nan storia. Pasobra si bo wak e fam, ta p'esei ta importante pa urgi e instansianan ku ta ku ta responsabel pa un tereno pa e grupo di diálogo haña un tereno pa e por ehekutá e monumento. I den e monumento no ta solamente ku bo ta kana yega bin ku bo manera nos a bisa ku e e QR code, pero por tene charla, bo por mira kiko ta pasa, por tin splikashon di henter e monumento, kon e ta hinká den otro, dikon e ta hinká di tal forma, di e persona ku a diseñ'é. Di tur e partinan ei manera nos ta mira e kolónan, e koló di laman, e koló di santu, e tipo di kas ku ta mustra riba e parti europeo, e dak ku e glasnan di diferente koló, e manera ku bo por subi bai pasa rònt i Ku bo por sinta skucha i den e parti mas abou bo ta haya e triángulo ku ta mustra riba e e komersio di triángulo di Europa pa Afrika, di Afrika pa Karibe, kiko esei a nifiká, kiko tabata e produktonan ku nan tabata hiba Afrika i kua e personanan ku tabata bini Surinam i Kòrsou i despues kon nan tabata bende nan i tambe ku nan a yega Boneiru. Pero tin tambe e parti di e komersio aki ku ta yega na su fin na un sierto momento i tambe ta yega su fin ku di sklabitut na diesocho seis tres. E e tipo di kosnan ei ta hopi importante ku bo ta haña un forma den e situashon aktual. Mi ta kere ku Steven nos ta buskando huntu ku gobièrnu tambe un sitio. Te ainda. Sí. Sí, una ta mas mion, una ta mas mas efectivo pa pa pone algo asina. Pero tin un tin un sitio tin un tin un palabrashon ku probablemente e monumento aki lo bini na Rincon. Tin un si tin un un idea asina si. Pero e. Pero na unda den Rincon kon bo na Rincon kiko Pero. Ta un diskushon ainda. Pero mester involví pueblo di Rincon. Bo yega bisa pa Rincon, Dene, nos ta bin buta un monumento den den boso bario aki. Nan ta bisa bo, meskos, meskos si bo bisa, sí, mi lombrish ta dera na Rincon, nan bisa, saka lié i bo playa. Sí, sí, bai, bai, bai ku ne kas na eso. Sí, no, mi ke men di. No, tin, tin, tin Bo no idea. mester, bo no mester trese, laga nos bisa, Hisa un kos buta sin inbolbí hende den dje ku tambe kisas mañan ku Dios ke Den kombersashonnan por bisa bo tende e monumento ei en ta kuadra ku nos bario. Sí, nan ta esei ta un di e kosnan. Tu Schoon Werkzaamhof den kontamentu di storia di Boneiru nan a yama Rincon het slavendorp. Di ora mi ta mi ta mi ta keda un tiki sinister esei den den e pidi. Probablemente lo ta tin basta katibu lo ta biba na Rincon, pero straño ku katibu ta biba na Rincon ta traha na Saliña. Bo, pero tabata trabounan di temporada. Sí, temporada. Pero e parti ku ami ta haña mas mas bergonsoso ta ku no solamente nan tabata papia di Slavendorp Rincon, pero den mesun dokumentonan nan tabata papia di aanfokkerij der slaven. Sí. Aanfokkerij der slaven, ya, ta kimen di traha mas katibu. Sí, ta Pero, cierto ta. pero, Si tabata katibu, tabata yu katibu, tabata katibu. Pero di kon mester a usa e palabra aanfokkerij? Aanfokkerij ta ta bestianan bo ta bo ta bo ta bestianan bo ta fok, bo ta Ta fok. tin un historia ku nan ta ke hasi Boneiru su su aanfokkerij bèrdat. Sí. Pero esei no forma nunka. E no por forma pasobra komo ta bai traha despues ku e komersio di di katibu a para? Komo ta kere na un pueblo na Boneiru bo tin ku bai produsí mas tantu katibu ke men di Lo bo a sigui ku komersio di katibu di bende e hoben e katibunan chikitu ku sinku seis aña por a bende nan i e e personanan no por duna e muchanan ningun klase di amor ningun klase di di ta di lanta nan komo un Un yu di nan, un ser humano ku ta pertesé na nan, bo no ta tin mag di kasa. Ke men di otro manera un kabritu òf un animal ku ta ku e machu ta bin dek esun muhé, anto despues e ta wèrp, anto kla ta bai ke yu. E kos ei no por, Steven. E kos ta ta idea, si. E kos ei no ta birando kla pa tur hende na Boneiru. Esei ta ta idea pa hasi Boneiru asina. E problema sta, e problema grandi ta ku ora nan a ripará ora hasi algu asina mester tin mas, mas, mas kos pa bo akapará E grupo ku ta kiama si bo tin wak bo kria bo kabrito bo tin dos kabrito bel despues ta bira sinku despues bo kue kuantu pone sinku despues bo tin 32 kabrito bo bo kome tur No. bo no por duna tur tu kuminda tampoko e sort di problema bo ta haya bo kuné mesun kos entonces no straño ta mesun kos bo ta hasi ku hende ta mesun kos bo ta haya bo problema pasobra bo ta haya un situashon na Bonaire ku bo no por bo no por yuda bo no por Bisa cria einan cu e co e hendenan of e productonan pone asina pa so no tin mas straño cu ta di bo pa e keda na e producto cu bo ke haci pa bo bende. En ta bay asina facil. Pero den e hañamento di yu, dunamento di luz cu tur eseinan na Antriol despues 1850 bo a haña un hospital. Na Playa Pabou kaminda ta e ofisina di skal tabata un hospital. Pero na Rincon te ainda ku tur mi mi esfuerso mi no por enkontra ku tabata tin un hospital na Rincon òf un sitio ku nan tabata yama hospital òf un sitio ku nan ta yama lazaret. Pues kon hinter e e E parti di salubridat, e parti higiéniko tabata tuma lugá. Esei lamentablemente mi konosementu no ta yega mashá leu. No, no tin, bo tin un bista di dje, no tin un un lugá kaminda hende ta bai. Loke mi ta komprondé si ta tin kurandero ta kanda rònt si ku ta ta kura tur hende. Frumu ta kanda rònt bini na bo kas i kuida bo pa bo haya yu, kuida bo seis siman largu. Esei ta tin. Pero m'a komprondé ku e sistema di e personanan ku tabata duna asistensia den e parto i tambe den e parti di di laga nos bisa di kura hende, parti di kuido, ta personanan ku no tabatin ningun klase di edukashon sientífiko i nan no tabata por a lesa skibi. I tòg nan tabatin un konosementu vasto den nan kabes kiko mester hasi, kua ta e remedinan ku mester usa, ki ora bo mester herebé remedi òf ki ora bo mester trèk remedi i pa ki malesa e ta, ki sorto di kuantu tempu bo tin ku bebé. Semper ta tres dia, kuat, shete dia, kosnan bíbliko. Nos, nos, nos kerensha ta Ku nos ta kere mesun temporada ei, mesun momento ei ku ta tin na Bonaire ku no ta tin niun hende pa yuda òf ta mesun un hende sientífiko manera ku nos yam'é, na Hulanda tampoko no a tene. Dus nan no kere hasi esei. Pero. Loke loke si ta loke si tin ta tin, anto bisa ke mi rata sigui, loke si ta tin, anto esei ta ku hopi importante pasobra e overdracht di konosementu di naturalesa. Esei si ta ta ei hopi stabil entre esunnan ku ta sa ku esunnan ku no ta sa. E e punto esensial ta ku na Afrika promé ku henter e asuntu di sklabitut e tabata tin un edukashon hopi altu. Tabata tin dòkter, tabata tin universidat, tabata tin personanan ku ku ta studiá, ku a traspasá nan konosementu na e e e bario. I netamente ora ku a kapturá e personanan ei i a hasi nan esklavo i a bende nan, E konosementu ei a bini huntu ku nan, pero no ku nan mes a studia. No, e kos na na no no sei ta sei ta bèrdat. Nan a konosé den mi no sa, pero den Rincon mi sa ku tin hopi feral ku ta bin òf kon no no kuenta so, pero eksperensia tambe ta bin di welo. Bai ta esun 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 ku ta interesá ta pak e op ta hasié mas un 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 profeshon laga bisa mas un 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 ayudo den pueblo ta asina e no ta zomaar den te hasta no ta mira tambe ku bo ta bo ta muchu brusko bo ta muchu ah esaki ta mas e tin mas e tin mas habil e tin abilidat e tin mas ta hinka bo den e liña antiki. E tempunan e. Pero Awor bo ta. ku ta e universidat siña un tin Sí, nasi boko. pero tin un kos hopi importante ku ta e parti loke nan ta yama padrehon ku madrehon. Madrehon ku Ku ku. bo por bai serka un kurandero pa e por yuda bo i ku ta alivia bo i ku despues di tempu bo ta bo no ta sinti e dolornan mas ku bo tabata sinti. I ku tur e kosnan ei tabata bai meskos ku kolibrí, e tipo di Pero bo ta e tipo di medisinanan pa òf e e abilidat pa trata e tipo di malesanan ei ta konosí i no ta sufisiente pa No ta sufisiente pa nan ta dokumentá, pero mas sufisiente ta pa bai un tiki mas ayá. Ta di ta dikon e ta dikon den den mundu sientífiko no tin un estudio òf no te ainda nos por puntra kalke dòkter na Boneiru kiko ta padrehon e no por duna bo un kontesta. No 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 tene wak. Loke nos a ta pa eksperensiá den naturalesa, te na tin sierto kosnan bo no por hinka na den e lesa den e kuadro sientífiko. Sientífiko ta bisa bo tin ku sa weet waarom en hoe. Den hoe ei tin ora no tin kos, no tin un mashá splikashon. Haptonomie. Haptonomie ta e parti kon bo kurpa ta sinta den evenwicht. Bon, mi por bisa bo ku mi yunan ta nase di e sistema di haptonomie. Haptonomie. I por ta ene na Boneiru mi no sa ku tin ta apliká haptonomie. Haptonomie ta bai pa bo sintimentu, kon bo ta sinti i E kos di mas importante den autonomia ta ku e mucha mes mester nase di su mes, ku no tin mester di Pusha ku trek ku yego. Ku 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 kòrta ku ku operá. Pero e tipo di personanan ei ta personanan mas mas akseno, nan tin hopi sintimentu. I tin siman pasá a fayesé na Hulanda. Ted Troost ku tabata un di e fisioterapeut ku tabata apliká haptonomie pa e futbolistanan na di selekshon hulandes. Pero di otro banda bo ta haña tambe ku aunke ku nos a apliká haptonomie pa Timothy ku Ingrid, tòg bo ta haña ku e no ta un un siensia stabilisá rekonosé na universidat. Bèrdat, osea bo tin ku sa e pida dikon, pakiko, ei, en ke mester ta sa hopi duidelijk pa bo hasi e sientífiko. Pero e kos ta bruchi ya e kos, no se mucha bo pishi e ashon ku un pluma i galiña pasa den su barika asi, Sí. Simpel, pluma ta bota mucha relax, ontspan, pishi. Na Hulanda e meneer a konta, meneer di verpleegkundige a konta mi mucha ta por a bai af en el a kue pone, el a kue evenwicht, e mucha bai af helemaal den den man. E soort di kos nan ei ta bo se Sí. ful nan aan. Sí. Steve, nos ta sigui ku e di dos parti di e video ku nos a kuminsá kuné siman pasá. Ora ku nos ta bai wak kon Hulanda a terminá ku e e sklabitut na diesocho seis tres. De Britten namen de leiding in de strijd tegen de illegale slavenhandel. De Britse schepen patrouilleerden vanaf dat moment de Afrikaanse westkust en schepen, of ze nou Frans, Spaans of Nederlands waren, die toch slaven vervoerden van Afrika naar de Nieuwe Wereld, die werden onderschept. Nederland overigens deed niet zo mee aan die illegale slavenhandel. De Fransen, Portugezen en Spanjaarden wel. Waarom Nederland niet? Er werden wel wat Nederlandse schepen in beslag genomen, maar dit waren veelal schepen met vervalste illegale Nederlandse papieren en het schip nog de bemanning was vaak Nederlands. En zo kwam er na een paar eeuwen zonder slag of stoot een einde aan de Nederlandse slavenhandel. Maar een einde aan de Nederlandse slavenhandel betekende nog niet einde aan de Nederlandse slavernij, want dat duurde nog zo'n halve eeuw. Hoe werd dit afgeschaft? Laten we eerst even kijken naar Engeland. In Engeland kwam in de 19e eeuw een middenklasse op. Die klasse werd vrij groot en die zette zich af tegen de elite. En zij streefde ook naar de afschaffing van slavernij. Zij geloofden dat dat beter was. Alleen zo'n middenklasse die ontbrak in Nederland. De Nederlandse historicus Piet Emmer schreef daarover het volgende. Die Engelse bevlogenheid voorkwam dat er in de Engelse koloniën illegale slavenhandel plaatsvond, omdat de publieke mening en de ambtenaren ervan overtuigd waren dat ze voor een goede zaak streden. De reders, beleggers en planters die het met deze zienswijze niet eens waren, deden er beter het zwijgen toe. In Nederland was van dit alles geen sprake. In ons land kwam de slavenhandel tot stilstand omdat Nederlandse rederijen er geen brood mee in zagen. Geloof in de goede zaak bestond er nauwelijks. Dat werd in Nederland meestal laatdunkend afgedaan als een typisch Engelse hypocrisie met een filantropisch vernis. Toen de Engelsen in 1834 de slavernij afschaften, vreesden veel Nederlandse plantage-eigenaren dat Surinaamse slaven zouden vluchten naar het westen. Want daar bevond zich Brits-Guyana, Britse kolonie. Maar dit gebeurde nauwelijks. Toen de Fransen de slavernij afschaften in 1848, vreesden Nederlandse plantage-eigenaren op Sint Maarten dat hun slaven zouden vluchten naar het Franse deel van het eiland. En dat gebeurde ook. En als gevolg daarvan gaven veel Nederlandse eigenaren op Sint Maarten hun slaven de vrijheid. En zo kwam er de facto een einde aan de slavernij op Sint Maarten. Nou, op Sint Eustatius, daar kwam een opstand, die werd onderdrukt met 12 doden tot het gevolg. Nu vreesden veel plantage-eigenaren in Suriname dat hun slaven nu zouden vluchten naar het oosten, waar de Franse kolonie Frans-Guyana zich bevond. Als gevolg hiervan besloot de Nederlandse overheid dat de plantage-eigenaren hun slaven beter moesten behandelen. 10 jaar later werd de publieke opinie wel beïnvloed, onder andere door de Amerikaanse bestseller De Hut van Oom Tom. Ook in Nederland verschenen er boeken die pleiten voor de afschaffing van de slavernij. Maar het zou nog tot 1863 duren voordat de slavernij daadwerkelijk werd afgeschaft. De schrik van 1848 was nu al weg en de ergste misbruiken waren ten einde gekomen. De Nederlandse regering had verschillende wetten ingevoerd. Daarbij moesten de slaafeigenaren hun slaven beter behandelen, mochten ze niet meer zo zwaar gestraft worden en moesten ze ook de betere voeding, kleding en huisvesting voor hun slaven regelen. Vergeet ook niet dat Nederland een parlementaire democratie was geworden na 1848. En daarom verliep besluitvorming en ook deze besluitvorming om de slavernij af te schaffen langzamer. De Nederlandse overheid zat in zijn maag met twee zaken. Hoe moesten de slaveneigenaren gecompenseerd worden en hoe zat het met de toekomst van de kolonie? Wat nou als al die mensen die werkten op de plantages als slaaf geen slaaf meer werden en dan de plantages verlieten? Dit zou wellicht leiden tot de ineenstorting van de plantage-economie. Daarom werden de vrijgemaakte slaven na de afschaffing alsnog verplicht om voor een bepaalde tijd op de plantages te werken. In Suriname moesten de vrijgemaakte slaven nog zo'n 10 jaar werken op de plantages. Daarnaast kregen de slaveneigenaren 300 gulden compensatie per slaaf. En hoe financierde de Nederlandse regering dit? Nou, dat deden ze met de opbrengsten van het beruchte cultuurstelsel in Nederlands-Indië. Op 1 juli 1863, de dag die nu bekend staat als Keti Koti, kregen 32.911 Surinaamse slaven hun vrijheid. Voor 3 dagen werd er in Paramaribo, de hoofdstad van Suriname, gefeest. Er gebeurden geen noemenswaardige incidenten. Nou, hoe het verder ging met de mensen die eerst als slaaf werkten en nu als vrij mens in de kolonie leefden, ja, dat is een video voor een andere keer. Ik hoop dat je deze video interessant vond. Vergeet hem niet te delen, te liken en laat een bericht onder deze video achter wat je hiervan vond. Tot de volgende. Steven, esaki tabata nos último video pa aki i ku nos ta sigui ku e programa otro aña ku poder di Dios den despues di fiesta di karnaval. I e video aki a mustra nos bon kla ku kiko a pasa, bo ta mira un liña históriko kiko a pasa na Sint Maarten i na Suriname i e kos di mas importante ta ku kiko mester a pasa ora ku a terminá, ora ku a abolí sklabitut, ku mester a bini ku rekompensa. I e rekompensa ei nos a mira ku na Suriname esnan ku tabata doño di katibu a haña 300 florin i na Kòrsou i na Boneiru tabata trata di 200 florin pa kada katibu ku bo a pèrdè. I tabata tin un tiki, pero dokumentonan ta mustra ku ta tin hende ku tabata riba e lista, persona tin 20 katibu, pero un katibu a fayesé tòg nan a haña sèn pa E katibunan, si. I e sèn nan a pag'é ku e sistema kultural ku tabata na Indonesia. Pues nos ta mira kiko ta pasa i e parti di rekompensa te awe nos ta ku e gruponan di relashon ku Hulanda tin papia pa herstelbetaling ku ta rekompensa pasobra e doñonan di katibu a haña kompensashon i e katibunan mes no a haña nada. Na Suriname nan mester a traha 10 aña largu i na Kòrsou ta tin sistema di paga tera i na Boneiru a dura un par di aña promé ku nan haña un tereno den konseshon. Si, pero esei ta ten, bo ta mira aki ku nan a liberá e hendenan for di situashon Loke ku meneer ta bisa na final. Anto bo ta keda toch diferensia di kon bo ta trata nan. Hurídikamente bo ta liber, pero sosial, Sosialmente ekonómikamente bo ta mesun No kaminda bo keda. Mesun kaminda. Steven, nos a yega na final di nos programa. Mi ke deseá, mi ta spera ku bo tambe lo deseá tur un bon fin di aña, dia nan bon Pasku i ku tur hende por pasa e dianan trankil, gosa, festehá i tambe pensa riba kiko ta bai tuma lugá den 2025 i ku nos ta sigui ku nos programa 2025. I nos ke yama danki pa tur ku a sostené nos i ku a enkurashá nos pa sigui ku e programa i tambe na e prestigioso kadena di televishon i ku nos por kontinuá. Ah, wel, si, Arthur. Un bon dia di fiesta. Pa tur hende ku ta wak nos na Bonaire, Kòrsou, Aruba i Hulanda, pasobra tin hende nan ta wak nos na Hulanda tambe. Anto nos por haya inspirashon pa nos por sigui ku e mesun esa mesun esa mesun jeitu. Fervor. Fervor ku e programa aki. I ku nos por tin ehekushon di e monumento ku nos a pasa diferente bia den e programa Kadena Invisibel. Nos ta desea tur hende un dushi anochi i laga nos bisa felis dianan di fiesta i te otro aña ku Dios ke despues di Karnaval.